jouse, hiche channel hin tun lha ana ve jouse nabonun chibai. Baruch Hashem tun lha phat pha Hashem in eipe kit uvin, loipa toh toukhom thei dinga kaum kit jeh uvin, Hashem chunga kipa thu iga sei kit uvin. Tun lha hi thil poimo tah khat, sotna poimo kasah tah khat topic hi kalhon in, loipa koma kaga sei in, ahile einoppi in. Hichu kahung sei hon ding tin, hoitah in ana ngai utin, apoimo mama jingin. Hichu ipi ham tile, mi jouse boina ahin, khovela mi jouse boina ahin, alhangpia eimi sunga hin focus leu hen, eimi sunga hi aboi, inu ipa te chan, ahiloule ipu ipa te ho chan jong ana boi pha ahin. Hichepa hi ei sunga hin aboi ding chu hetsa ahin, eiho khanga dinga hi. Hichu ipi ham tile, Shalom Bait, insung kitona pa hi, nupa toh, nu le pa chungchang thu hi koima athem akium pon, hichu loipa in khatvei keiho khang ana sei khah tah jeh a chun, mipite het dingin seikhom hite kati le, einoppi jeh a chu tun lha kahung toukhom thei u ahin, ana panpai jing utin. Shalom Bait iti phat le hin, eipao a hi lang ana umin na, kaneo laiya kei jong kana het khat umin. Nahet soh kei diu hin, insung nom chu vangam nai pen ahi, akiti in na. Hiche insung nom chu vangam nai pen ahi, chu mi jousen ihet u ahin na. Aboi chu, a insung nom chu iti bol ding ham na. Ahan khat in, kituh tau mo ati in na. Ahiloule, insung kituh tau mo ati jeng, insung kituh chu ahoisa jeng. Ahivanga iti bol ding ham chet hi information inei pouvin na. Question masapen dinga chun, hichu hung hin tin. Tun, Shalom Bait, insung kituh ti hi, mi jousen insung kituh pa chu ahet vanga chun abol ding dan pa chu, iti dana insung kituh hi pha isah cheh vanga, mi jousen adei cheh, akituh lou ten jong adei ahin na. Ahile hichu iti dana hi um thei lou ham tu chana hi na. Ajihpi pen abul kipatna chet hi jongle nangin nagel dana, najildoh dana, abul hung kipatdoh dan, insung kituh pa chu ipi ham na. Pa chu iti neihilpeh diu ham na. Kipa umin, hichu question hoitah ahin, insung nom ihung ti teng le hin, a definition ti diam, ahilchetna iti phat le hin, insung nom iti phat le eihon igel dan uva chun, alhangpia chu insunga chu nupa kikah a hi kinahna, kibaona umlou kei a umna insung chu, hiche chu insung nom dan in igel uvin na. Hichepa khelkhel chu insung nom tina ahipon. Insung nom hung ti phat le chun ipi ham ati ahile, sapten peace and harmony ati jing uvin. Ahile peace and harmony pa bouseh chu, hichepa chu insung a dinga chu agupi ahipon. Agupi chu ipi ham tile insunga chu, eiho tehse ten asei dan uva ipi sei ham tile, lei le ha jong kipettu thei ti chu. Nai lei le ha hi umkhom ahi a kipettu ji hi chu. Tabanga chu mihem nupa kikah a chu kinah nom teitei hi chu. Ahile leiset a chu koimacha akina lou ding hi um thei mong mong lou chu leiset a hi. Akikina teitei hi. Ahivanga hiche insung nom hinsol dinga akina a dan in apoh tina hi chu. Okay. Ahile miho in insung nom, insung nom te chu iti kinah uvam iti ahile chun, insung nom te kinah dan chu hichepa chu het kit ngai ana. Tale insung nom lou te kinah dan jong chu gahet khen kit ngai hi chu. Ahile insung nom lou te kinah dan pa chu kijep, kivoh ti ho hung kita chu. Ahilou ahile kihou lou, ahilou ahile kikhen. Na, chu insung nom lou ho kinah dan ahin. Insung nom ho kinah dan chu ipi ham ti ahile, khat le khat in ingaidan pa, ahoilouna, ideisah louna pa chu kiseito a, hichepa kikah a chu kinelna hung pengdoh teitei ding hetsa chu, hiche idei dou, ilei, ahi chu court a hung khu ngaidan ni kibang lou, hiche khu kinel ahin, thudih pa hung potna dinga chu, tabang chet a chu insunga jong chu nupa chu kinel teitei, kibou teitei ahin, hichepa chu ipi ding ham tia thudih pa chu ahung pot a, hichepa chu adih e ti pa chu akhat lang le akhat lang teni chun kinoptona ahung nei hon phat le chun, o, hichepa chu adih e tia pomchetna anei thei hon ahile chun, hiche teng le bou chun insung nom pa chu hung pengdoh thei ahi e ti pa chu masapen a iseidoh thei u hintin. Kipa min insung nom pa chu an sei in tun, abol di dan chet pa chu isei nai pouvin na. A insung nom definition gel dan pa chu an sei in. I kihoulim pa hi tun nom deu relax tah in kihoulim tin na. Nop le nui tin, nop le khat tin. Tun aban a hin hung chin tin. Di, chi hi hung critical jep di hin. Angai hon hung hoitah in angai pi uvin lang. Ken kagel dan dungjuia question kaset ahin na. Question chi lha ding pa chu kagon ahin. Insung hi kei vet dan a hi, alen pen hi tu khang in akibang bang e numei ti jong len. Alen pen chu, pasal chu alen pen ahin na. Tun pasal iti phat le hin, pasal chu ipi ham. Insunga dinga apanna chu insung mipa ti chu ibona het soh kei u chu na. Ahile pasal iti phat, mipa sese lou a kipasal sah, pasal ahina pa chu, ahilchetna chet pa chu ipi ham tun example a ga pe dinga chun pasal kiti chu eimi ten, eimi jousen en jong ina het chu pasal kiti chu agum na. Ahilou le athahat na. Akitin. Ahivanga chu agum mi jouse gum kit lou chu na. Mi jouse thahat kit lou chu. Ahilou galhang na. Chong chu pasal chi khat in hi jong le mi jouse galhang hilou chu. Ahile pasal ngen ngen tun sei, ga sei ni, ga kisei mai le pau, eina hethem lang ka pau ja dan chu akhai jouse chu pasal hi chu. Na le. Chi chun aken khat, pasal khat hina khat um di chu. Chi chu mi jousen anei thei pasal pa chu isei ngai ta chu. Pasal iti ding ngai le na. Ahat pa bouseh chu pasal iti ding ngai le. Khovel a hi ahat lou tamjo hi jeh chu pasal lou ngen suh di ta chu. Ahivang chu pasal a kisim hi chu. Chi chu pasal pa chu a insunga akimanchah dan le pasal ahina pa chu nan sei chin thei dia. A first question a chun, sei dan a chun pasal chu, koi tabang chu pasal hi am na. Ti pa chu in, ale, eihon pasal iti pau hi, Torah pau in sei lou hen. Pasal kiti chu, zakhar kiti, tina hi chu, zakhar ti chu, pia pasal ti pa chun, aga thahat pa khel khel hilou na. A pasal jumona hilou a, akhai jouse chu, zakhar kiti chu. Ale, ei pau a chu, ile kit dinga hile chun, hi chu, achal kiti chu. Achal kiti kit ta chu, ei pau a chu, na, sei dinga chu, achal. Achal kiti hin, ahinla tulai khanga chun slang dan in chun, pasal iti le, Hebrew pau jinga jong chun, gever ati chu. Gever kiti chu, pasal, o pasal, na, tina tabang in chu. Ahivanga chu gever chu hung kipatna chu hoi a kona kipan tile, gibor a kona kipan kit chu. Gibor kiti chu ipi ham tile, thahat tina hi kit chu. Ale, hiche thahat ati pa chu, iga vet kit ale chun, hiche eihon thahat iti pau chu hi kit nai sai lou chu. Tulai slang a chi thu hi a. Ahivang, eihon thahat a igel pau toh, Torah in thahat tia asei pa hi kibang kit lou hi. Eihon thahat iti ale chun, aban thahat tina hi chu. Athahat, kg tampi dom jou, gim thei lou ding, na, chol thei lou ding, ahat a mo hat ding ding. Hiche pa chu eihon thahat itiu chu. Ahivanga Torah dungjui a thahat kiti chu koi ham tia hile, a source jong tampi aumin. Pate thuchih hi a, tah le themgao te a, Boaz chungchang hi a, Moshe Rabbeinu, Moshe chungchang Yehoshua te toh, Moshe Israel te, Amalek te toh kidou diu va jong chu, hiche va jong asei in. Hiche ho jouse a kona asei a chun, Gibor ati chu. Thahat, ei pau le dena thahat kiti chu. Ahivang a meaning dih chet chu ipi ti ahung sei uvem tia hile, Rav te ho, thuhil te ho, houhil te ho na. Ipi ti ahung hilpeh uvem tia hile, hilai a Torah in thahat atia asei pa hi, koi tabang ham tile, will power hat nei tah pa chu thahat ahi ati chu. Ei pau a sei ding a chun will power hat kiti chu koi ham tia hile, ama le ama kicontrol jou pa tina hi chu. Ipi lampang a kicontrol jou. Alungthim tuhtang jou pa. Na, lunghanna dinga jong, lunghang lou a kituhtang jou. Adei khat jong chu, deilouna dinga kituhtang jou. Apoimo khat jong chu, apoimo jeh a chu bolngapna ding thei chan khop a chu lungthim keng thei. Ama le ama adjust kibol tuh thei. Ahun le aphat dungjuia adjust kipetuh thei ding pa chu. Hiche pa chu willpower nei ngai chu. Lung in atina pa chu. Hiche pa dungjuia chu chalo theina nei thei pa chu. Hiche pa chu thahat ahi e ti chu Torah in. Eihon tua aban thahat isei pau chu hilou. A willpower, ama alungchang a hing pa, alungchang dungjui a chalo theina tha nei pa chu, hiche pa chu Gibor ahi e ti chu. Tun, sei dinga chu pasal jousen chu chu anei a, amanchah theilou ham ahilou le, anei a semin a, apeh mong mong ham ahilou le, Pathen in thilpeh a pasal jouse chu chi neina khat pa chu apehsa ahi dem ahilou le, ipi ham ahilou le, kimang theina ahilou ham na. Hiche chu mi jousen inei u hin, willpower pa hi inei soh kei uvin, ihetsa vang uva chu thil kiti training ngai ahin. Itha ho jing jong hi ahung let dinga khu, alha, alha a gym a kiche a na. Exercise nabol chu chu itha hung len cheh, hung len cheh, hung len cheh chu. Hitabanga chu, hiche ilungchang pa jong chu, ahatna dinga chu, ilung in ati a, hiche pa dungjuia kiche theina ding pa chu exercise ngai hi chu, training ngai hi chu. Hiche training pa chu, adih chet pa chu, ijui kha nailou ham, ahilou a le, eihil ding um nailou ham, ti pa bou chu, chu kinei soh kei chu mi jouse hin. Hiche pa amanchah jeh, amanchah jeh, amanchah chu kinei nailou hi chu. Iti manchah ding ham ti pa chu idea peng thei nailou tina hi chu. Ahoi in, pasal jousen anei chu, inei soh kei uve ti pa chu, ave jousen jong ina kihet diu hin tin. Chu hi aman thei ding dan pa hi, iti kimanchah dem, iti kibol dem ti pa chu ihet lou joh u hi mai thei in tin. Eima gel jouse chu, amasang isei banga chu, adih banga igel vanga chu, ana dih ji lou ho atam in na. Chule, ilai a tua kasei hai min khat chu, ilai ithahatna pau hi, tahsa langa thahatna pa na, lungchanga thahatna pa hilou, tahsa langa thahatna pa hi secondary hi chu. Primary hilou, secondary hi bou chu ithahatna pa hi. Ale mi khenkhat hin hiche secondary pa joh hi mangcha a insunga vai ahom got hi chu. Hithima, hiche aban thahatna pa jal a chu insunga vai ahom got na hile, hiche thahatna pa chu thahat kiti lou ahi jeh a chu, huti jeh a chu, hiche pa ahilou ding pa joh pa chu mangcha a insunga vai ahom got jeh a chu lolhinna um thei lou hi chu. Ahi ding pa chet joh chu mangcha hen lang vaihom le hithei ding hi a. Ahilou ding joh pa chu amancha a vaihom got jeh a chu hithei lou ta chu. Ok, na seidan chu ken, kamat khat um in. Kamat khat pa chu akichihna ding chun question kan sei thu ding hin na, tua hi. Akijih la jao lou, ka question la hung jao lou ahi in. Tun, ji nei uvin na. I hung pilhin ahile ji kinei kicheng cha kinei chu. Hichepa hi, tia, ngaina, achena ngaidan a igel u chu na. Achena ngaidan hung hi chu. Na le mi khat hung letna ahile ji anei ding, cha anei ding, ahung ti ahile tu anei ding hi chu na. Ahivanga chun, hichu thahat pa chu, imanchah ding dan pa chu naseina ding chun, a question pa chu hin sep leng. Ipi jeh a ikichen u ham? Ipi jeh a mi khat chun ji anei ngai ham? Anei lou a um thei lou ham, ahilou le aum lou ahile ipi ti hi a um na. Pasal khat chu ji nei tapoi. Cha anei nom tapoi. Insung tun salom bai chu, po jou pung e chu kisurrender thei chu. Na. Kei kahi ti mi kahin a lungchom kahin ahilou le, thahat a thil bol mi kahin ti kha ta hen lang. Ahile, ji nei nom ta hile. Ahile, adang hon ji inei pau, ji anei poimo dan pa le, ji nei pa hin ipi ham na. Ipi jeh a ji inei u ham na. Ipi jeh a cha nei ngai ham ne na. Tun igel khat pa isei tabang chun gel cheh ta le hun koiman ji nei le hun koiman cha nei talou chu. Ipi jeh khel khel a chu, ji nei u ham? Ahoi in, hiche question pa chu na. Ahi chu hiche mi, hiche point pa hi hetlou jeh a jumo thun kisei le atam alhangpi a hi mi akitongai kiti chu. Tongai jeh a kicheng jong tampi um chu. Ipi dinga ji kanei ham ti jong helou mi tampi um chu. Hiche a chu ji ahung nei u le apoh gih pau chu hung amahon aginchat sang uva chu gih val tan. Hiche pa a chu kona chu jammang gu hiu chu. Hiche phat a chun kinahna kibaona hung um ji thei na. Hiti jeh a chu hiche ji nei pa dinmun pa hi hilchen phot angai in, nasei pa chu ahoi ahoi hin. Hiche problem pa chu solve ngai hin. Hiche solve thei a, ihilchen thei nge a chun ji nei ho a dinga chu ji nei man um ding ta chu. Hiche pa chu ihilchen thei lou a chun ji nei ho a dinga chu a ji nei man u chu a value ahet thei mong lou chu. Ahile tun sei le hin, ipi dinga ji kinei ham ti pa chu isei ding mai le chun, mihem kiti hi akibulhing lou ahi na. Hetsau hin, sapte thuchih jong asei in, no man is perfect tiu chu. Mi koimacha a perfect kium lou chu. Hiche perfect kihi louna laitah jeh a chu, bulhinna hin mu theina ding lampi khat bou aum ahi e tina ahi chu. Hiche pa chu koin hoiya kona eipeh um tia ahile, Pathen in ijinu khut a kona chu eipeh e ti chu. Ijinu jal a bou a chu, hiche ibulhin louna pa chu, bulhinna kiso thei ahi e, ti hi chu. Eihon igel dan a chu cha le nao inei le, natoh kichai ta jeh u na, kichol thei ta. Ichi hing hing jing ta, umdan chu, ahilou le, iphungpa chu tan lou a, chi jom jom jing thei, tia igel u chu. Hiche pa chu a main hilou chu, a main chu, hiche ibulhin louna pau chu, suhbulhitna dinga chu, ji kinei hi ji hi chu. Ibulhin lounau ti pa chu ipi ham tia ahile, mi khat mi jouse kibang lou kihi in, khat chu lungchom maithei, khat chu duam maithei, na, khat chu gucha hi maithei, umdan chu. Mi jouse kibang lou chu, ihina pa kibang lou chu. Hiche ihina pau chu, sempha dinga chu, leiset a hung kikum suh ji hi chu. Ahile hiche isemphatna thei diu lampi chu, ijinu bou chun eima puihui thei u chu. Eipuihui thei u, ei control thei ti taute. Ei sujang thei na. Ijinu a kona chu training kila thei chu. Ahoina chu. Hiche ijinu chun, ithil bolkhel pa chu, hiche ding jeh a chuang chu, Torah in hung sei a, ipi sei ham tia ahile, pasal hi, achanga aum ding hi aphapon, aki-angngatpi ding, akithopi ding, koipi ing kate ti chu. Aki-angngatpi ding ti chu ipi ham tia ahile, akinahpi thei ding ti chu. Akithopi ding ti chu, aheh jang ding, na, tina hi kit chu. Hiche jal a bou chu, numeinu jal a bou chu pasal hin thil alampi hi ache ding dol dungjui tah hi che thei ahi ti, abulhinna pa chu akimu thei ahi ti chu. Hiti jeh a chu, kasei got lou in kasei leng. Hiche pa geldoh jingna dinga chu mihem kiti hi akibulhing poi ti pa gelna dinga mi tampi in asei dan uva chun Christian te hon na. Isopite Christian te asei dan uva chu mihem abulhingsa a hung kipeng a na. Tibukim sel a hung kipeng a, ipi dinga nangho Judaism hon hiche tibukim tah a hung kipeng khat chu, nachep u chu natanlhah khel khel u ham atiu chu. Ahile, asung thu pa chu ahet lou u chu. Asung thu chu ipi ham tile, ipi dinga hiche tibukim tah a hung kipeng pa chu, ipi dinga hiche ichep among themkhat chu kiat lha khel khel ham atia ahile, ajeh chu, bulhing lou kahin, hiche kabulhin louna pa chu kageldoh jingna dingin, tia hi kiat lha ji hi chu. Ageldohna na. Ageldohna chu thil jouse hi, leiset a Pathen thil eikoipeh jouseu, eithupeh jouseu hi, nageldoh jingna ding, ti chu. Namanghil louna diu, nachin jingna diu, ti ngen chang hi chu. Hiche dungjui a chu, hiche chep itan pau jong chu, bulhing lou kahin, hiche kabulhin louna pa hi, kasubulhing dinga hung kahi, ti pa chu igeldoh jingna diuva chu, chep ikitan ji hi chu. Na, hiche pa chu ihin het a, ijinu bou, ijinu jal a bou chu, pasal in, bulhinna pa chu kimu thei ahi. Hiche bulhinna pa chu subulhing dinga ji kanei ahi, ti pa chu ihet uva ahile, hiche dinga chu ji nei kahi e, ti pa chu igeldoh u ta chu. Hiche pa chu inei thei uva ahile, pasal a dinga ji nei kisihna kiti hi um thei talou chu. Hichu mi themkhat kisih um chu ji nei jeh a. Um e, upa ho, ahan ho sei dinga chu, ipu pa tin asei le chu, mi khat chu, aji nei le akisih tete. Akisih tete tu chu. Kisih khat chu min vang a. Akisih pai pai mi jong um chu na. Chu la, hiche pa chu ji nei chu ipi dinga ji kinei ham ti pa a main topic pa chu achop kan kha u ham, ahet lou kha u ham, ti a chu kisih u chu. Hiche main pa chu nahet ahile chun kisihna um thei talou chu. Asei dan chu, akichih hih in na, kichih kasa jou hih in, kati dan chu, a Bible lang, Torah lang, aina ha kai val in na. Ibol diu khat um ting a chu, kei chun kei them in na. Ibol diu khat um ting a chu, ilhin louna pau chu lhin tun, kasei nom pa chu, mi tampin tun viewers hon jong a complain nom khat u chu, diu chu. Tun numei chun eisem phat dinga hung nati in na. Numei chu a perfect sa hile kilom ta chu na. Ahivang chu ken tu khovel a kavet dan a hi, numei joh hi aboi aboi tampi kamu kit jel in na. Kei mudan pa chu adih lou ham, dih ham vang chu kahepon na. Ahivang chu atamjo hi numei jong hi a perfect mong mong poi na, uti ahile, a perfect lou khat chun iti dan a chu pasal pa chu ahung sem jang thei mong mong ding ham ne na. Uti ahile, numei chu eisem jang ding a hung hi gamo ti jong pa chu kapom be poi na. Chuchu iti dan ham nan sei dan pa chu kahet thei lou. Hiche question pa chu, asim, kei hetna jal ahipon na, Rav te houhil hon ana seisa u ahin hichepa question chu. Numei kiti hi nasei bang chet a chun, ale numei chu perfect sa ham, ti chu. Numei hi perfect abang ahin, na, amaho bol ding pa hi, amaho hi perfect hinsona ding pa hi, alampi hi, abai abai lam hi chu amaho hi. Pasal toh kibang lou chu. Ipi jeh ham itile numei chu perfect ahina dinga, aloupi pen chu ipi ham itile, nasei phat laisia chu, alunggel nahetpi laisia chu, numei chu perfect ta chu. Ama chu nasei phat a, napachat a, alungthim nahetthempi a le chun, nanga dinga thi kit talou chu. Tia chun, hichepa chu ama dinga perfection, a dinga sangpen ta chu chu. Chuchung chuna chu, houhil hon asei dan uva chun, numei kiti hi pasal a dinga alim lang ahi e ti kit u chu. Pasal pa chu achonphat dungjui a chun, achih dungjui a chun, numeinu jong hi aumdan dan, aumdan dan a um jing ahi e ti chu. Eiho in ipi sei um tile, numei le bal ki atiu chu. Athi ma. Ucha chun numei chu Gemara in asei dan a chun, numei kiti hi leiset chunga lheplhah nop pen ahin, na. Leiset chunga lheplhah nop pen ahi jing vang uvin, amahon ajipa alhem jou kit uve ti chu. Athi ma. Pasal khat chun nagalhem got le chun nalhep jou lou ti chu. Ahivang ajinu lhem le chun nalhep doh pai ti chu. Hilai ajipa nalhep jou lou chu, ajinu nalhep doh ta ajeh a chu, ajinu chun ajipa chu alhep jou kit chu. Akidan dan chu, circle si dan pa chu na. Isei nom chu ipi ham itile numei kiti hi a perfect tabang kiti chu mai. Amaho hi bol tam ding umlou, pasal a dinga alim lang mimi ahung chu. Pasal chu ahi dungjui a chu, numei jong chu ahina pa chu potdoh jing, akhel thei jing. Amaho dinga kikhel bailam chu. Pasal dinga kikhel bailam lou chu. Hichepa chu akithopi dinga hung maimai na. Akithopi dinga hung maimai tina pa chu. Nang chu tekah bangin sei nalmo telin ju don mi nei le, ji jong adon. Adon di tina. Na, hou hat nei le ama hung hat ing di tina chu na. Hichepa chu ahoi in hichepa chu aseidoh na dinga chu kadoh ahin. Aban chi veu tin. Tun insung isei pa chu nung che kit tin isei chen poi. Insung hi ji hung nei a pat na hin, ahung kichen uva pat na hin boina hi suhtoh di hi kipan ahi tan na. Insung kiti pa chu hung pot ahi tan na. Ahile, chi insung chu ahi ti phat le hung boi ji a, ahi pipen hun asuh boi a, insung nom pa chu iti dan a pot thei lou ham ne nam. Kadoh pa chu. Iti dan a chu akingai a, kingai tenten a ne na, kilungset a, kihethem lou chu kilungset thei lou ahi na. Gollhang nungah lai a chun. Ikingai sunga hung chun, ama chu hiti ahin, ama chu hiti ahin, ti pa chu themkhat beh kihe ta chu. Ahile ikichen phat le hin, iti dan a chu boina ho hi hung kipan a, kituh lou ho hung tampi kahe in na. Abana question jong um in, tupa chu, chi topic toh kibang chet question kanei in na. Jongle, afar chu khen tan hitin. Iti dan a chi boina pa hi hung pan jing thei ham? Hichepa chu, isei bang a chun, nangin insung kiturna pan ti pa chu, ikingai lai a jong, ihina pa akihe nati chu na. Chuba kingai lai kituh u chu. Kihe nati chu. Ahivang a hichepa chu, ihet pa chu, 100 lah a makhai tabang kihe chu. Ahina pa nahet chu nang, ama hina pa nahet chu. Umdan chu. Ahivang nahet lou chu, numei mong mong, general tah a numei hina pa chu nahet lou chu. Tabang chet a chu numei in jong, pasal general tah a pasal hina pa chu ahet lou tina chu. Hiche jeh a chu, hiche kikah gap aum jeh a chu, gap aum jeh a chu, akikah a chu lei hin donna ding pa chu, hiche alei pa chu hin mu theina dinga chu, tekah na, houhil ho khat, Rabbi Eliyahu Luper kiti aum in na, aman asei dan ahin. Mol khat le mol khat kikah ahin ti chu. Mol sangtah ni hi aum in, akikah hon a chun, twipi khat aum e ti chu. Twipi khat aum in, ale, hilai a mol a cheng te le, lai mol a cheng te chu, akikom tu thei tapouve, twipi jeh a chun. Lei jong umlou na. Akikom tu thei tapouve ti chu. Ale nikhat hi, leng khat hi ahung in, ahung ven ahile. Avet le, hiche lai a khote ni kikah a, mol le mol kikah a lei do ding ti hi pha ahung sah ta chu. Ahung sah in aman avet ahile, twi kikah uva twi pa chu ahile, atha hat val na. Agel ahile chun lei do ding pa chu angap chat kit lou ta chu. Eva akigel, kigel, iti lampi kibol le lei pa chu kido thei diam ti hi chu. Achai chan a chu lei ahung do ta chu. Lei, chilang a lang leiset a ding ahi, hitabang song manchah angai in, chilang leiset a ding hitabang song manchah angai in, huti lou a le ding jou lou ding e ti pa chu hung, hoitoh a angkang thut a, lei ahin tun a, lei ahin tun jou a chu, langkhat, langkhat kikah teni chu, hung kijop mot thei u ta chu. Hiche a kona i hung seinom u moral chu ipi ham ti ahile, hilai mol teni kiti chu, langkhat lang chu pasal hi a, langkhat numei hi chu. A leiset langa mol khat langa leiset pa toh, langa mol khat a leiset pa toh kibang lou hi chu. A theiga jong kibang lou, a theiphong jong kibang lou na. A hui jong kibang lou hi chu. Hiche pa chu ipi seinom ham ti ahile, pasal in hindan chom kinei, numei in hindan chom kinei hi chu. Akikah uva twi long chu ipi ham ati ahile, ahung kipat nau, a interest u ti diam. Atup le doi u, na, ho u, angaichat ho u, eipi ho jouse u, outside amaho polanga, outside a, amahon adei le atup ho u, jouse chu hiche twipi chu hi chu. Ale hiche twipi teni kikah a lengpa kiti chu koi ham ti ahile Pathen tina hi chu. Hiche te, mol teni, mihem le mihem kikah teni a, khat hung hi theina ding uva, lei hin do a chu koi ham ti ahile Pathen hi chu. Hiche Pathen eithupehna pau dungjui a chun, hiche mihem teni hindan chom cheh nei teni chu, ahindan pa chu ihet teng le bou chun akikah uva chu lei kido thei a, lei hin do, ihin do jal a bou chu insung khat a kicheng khom thei pan chu. Khat kihi thei pan chu. Mol khat le mol khat kikah a um te ho na. Kikom tu thei ti chu insung khat tina hi pan chu. Laiya lei ido tu thei lou lai si chu ipi jeh a kido tu thei lou ti ahile, langa leiset pa hindan kihe lou, langa leiset pa hindan kihe lou. Tia lei kido thei lou chu. Tia chu seinom u chu, pasal jouse hin, a general tah a hi, alhang, ahup len pen a hi, pasal chu iti hin am, numei chu iti hin am. Ipi ham adei, ipi ham adei lou. Pasal in ipi ham adei, ipi ham adei lou. Ti pa chu ihet khen thei ahile, numei in pasal chu ipi tabang ham ti chu ahet, a definition anei ngai chu. Tabang a chu pasal numei chu definition ipi ham ahet ngai chu. A nature ti diam na. Hiche pa chu ahin nei thei teng le bou chun, kituna hung um thei pan chu. Tun, ipi chu ga sei be tin, pasal hinna, hindan nature toh numei hindan nature chu example neo khat na pe thei diam, ipi ham pasal hindan le numei hindan chu. Mipi te het dingin na. Efe, pasal hindan kiti hi, pasal kiti hi Pathen in ahung semna dungjui tah a chu vet ngai chu. Iti kisem am ti ahile hin, pasal kiti hi lenga kigel hi chu pasal hi na. Ja ding dei chu mai. Ja jing ding. Numei in pasal aja ding ti hi pasal in adei jing kei chu. Pasal jouse, koimacha khentum umlou a, pasal jouse in adei chu, ajinun aja ding. Nei ja poi tia kibui ang. Nei ja poi tia kibui ang chang hi chu. Hi chu khat hi ana. Anina chu pasal hina, anina chu ipi ham tile pasal kiti hi numei hon ahet ding chu. Pasal hi itile kasubui thei ham, itile subui thei lou ham ti pa ihet ngai chu. Itile subui thei ham ti ahile, pasal kiti hi buina tahtah inei phat le bou hin gadoh pan ding. Thil neo neo thim thil thim hoa gadoh ngai lou chu. Ipi jeh ham tile pasal kiti hung kisemna lou chu. Thil problem sulham ding hi chu. Alen ho. Alen ho. Problem sulham ding, idea pe ding, na, ngaidan pe ding, le, hiche, ichana, tabang step kala ahile, ichana kachung uva hi, genthei hahsatna kato ding u ham, ti ho chan geiya protection, kivenna, nei thei a lunggel hung pengdoh thei a chu pasal bou hi chu. Chu, pasal in anei na. Chu pasal bou anei kit chu, hiche pa chu. Hoiya kimu ham ti ahile, Genesis a kimu ana, Genesis bung 2 chang 15 chu kimu chu. Ipi kisei ham tile Pathen in Adam chu apui in, Gan Eden a alhut in, akoi in, lai chu ipi dia akoi ham ti ahile, a Gan Eden a chu hon bol, hon lei bol ding le, aveng tup ding ati chu. Athi ma? Hon lei bol ding ti pa chu, simple meaning a nalah chu ahon hi chu. Ahivanga a sign pa a, ipi ham ahung komu pa chu nalah ding a chun, amapa hin problem hon chu athi hi chu nale, leiset chu athi hi chu. Hiche va kona chu ahin cho hing ding dan pa chu aman akingaito ding tina hi chu la. Problem pa chu a solve ding tina hi chu. Ka leiset hing thei lou ahile, ipi kabol a hing thei ding ham ti pa chu number one a step lah ding hi chu. Number two na chu, hiche va kona ka lou bol pa chu, gancha ho in, gancha ho chu, koi ham ti ahile, genthei hahsatna ho hi chu. Hiche ho chu nahung neh lou ding uva, ichan a pan kalah ngai am, ichan a boundary kakai ngai am ti pa ho jong chu idea anei thei ding a chun, Gan Eden a chun akoi in, ana tong ding le aveng ding in akoi e ti chu. Hiche va kona chu pasal hina pa chu, hung pengdoh a, pasal kiti chu insunga ding ahi, problem sulham ding le, boina sulham ding le, boina a kona insung vengtup ding, nai chu. Na, tale het, numei hon ahet thei lou chu ipi ham tile, pasal kiti hi, ilainatna, ikipana kiti hi, kiseidoh thei lou chu pasal hin. Hiche pa hi hahsatna kinei chu. Chu, eiho bou, eiho, tu khanga ho hi first time hilou chu. Jacob hi a na, Isaac hi a, Abraham hi a, amaho chun hiche hahsatna pa chu anei u la chu amaho a kona chu. Abraham chu achapa tha ding ti, laina chu la, ima, aseidoh thei lou, asuhdoh thei lou chu. Yaakov la. Yaakov jong achapa Yosef kijohdoh chu la. Achanu Dinah asomsel chu la, ahivanga chu. Hiche alainatna pa chu aseidoh thei lou chu. Tia chun eiho first time kihilou tina hi chu. Hichu pasal hina hi chu. Pasal hina chu emotion pa hi, hiche ilainatna hinlang, ikipana hijongle hiche pa hi kam a gaseidoh pa hi pasal a dinga hahsa pen. Achanga kipoh na. Achanga kipoh hi chu. Lainatna chu achanga kipoh na. Ale, abana ahetthem lou kha, kit u chu numei hon ahetthem lou kha, kit u chu pasal hina dungjuia chu, ahetthem lou kha, kit u chu pasal hin free time adei teitei chu. Personal space na, space adei chu pasal hin. Ipi jeh ham ti ahile, pasal hin space adei, space iti phat a chun kihuilha. Ti ding ham eipao a. Na, kihuilhana. Kihuilhana hi pasal hin adei teitei. Apoimo hi chu adei hilou in apoimo pasal a dinga. Apoi apoimo. Hiche a kihuilha pa chu ama dinga phone battery kichai a, aga charging tabang hi chu ama dinga chu. Okay, kihuilha iti phat le, itobang chun kihuilha. Kihuilha iti phat le chun, achanga ga um tum khat ka kigel, ga lunggel, achanga ga tou mun khat a, ga room a achanga um nom. Na, ahilou le aloi ho toh, hiche alungpu gih pa chu ga sulham, ti ho vel. Kihuilha iti phat chun, ahup lin chu. Hiche ho chu ahin, hiche pa chu, imo sei hon ahipoi na, proof kanei soh kei ahin na. Tua sei pa hon chu, Isaac chu, Isaac, ti ham eiho pao a. Isaac. Na. Isaac ti le niang te. Na. Chungchang kisei a na, ivet nung vale, a roots pa chu, Genesis 24, verse 63 a chu, Isaac chu, nilhah a chun, nilhah pet a chun, Tullhang ati a, Bible a chu eiho pao tullhang ati chu. Ela, ivet a, a meaning dih chet chu, field, lou lei lai a. Na, lou lei lai a chun, lunggel ngaito ding a gapot to e kiti chu. Achang se ahi lunggel ngaito ding a gapot to e kiti chu. Lasua kiti chu. Changa free ta ahi, lunggel kicheh ta anei thim ding ahin achangin, lunggel kingaito ding gapot le kiti chu. Hiche va kona chu proof hung pot a, pasal hin free time, free space na. Thil gel theina phat na. Thil gel theina phat chu numei hin pasal achanga aum ding pa hi agel khoh peh a chomkhat ka kingaito dinga ka gapot ding, ka kihuilha ding tia le hetthemna pa hi nei ngai. Ahi chu Bible a, a roots um ahi jeh a chu, hiche pa chu apoimo e tina hi chu. Pasal hina dinga chun apoimo chu, chun pasal hi, hichu chun pasal hina pa chu apu atah la hi chu. Pasal hina hi chu, a nature chu, chu pa chu na. Hiche pasal a nature pa chu abol doh thei lou a lei chun, ki recharge man ta lou chu. Ute a ki recharge man lou a lei chun, ana toh ding dan pa dungjui tah a chu chat lou thei ta lou chu ama chu. Hiche ana toh ding dan, amopohna pa chu lhingtah in bol hen tia lei chun, tua isei ho rules ho jouse chu apply got ngai na. Hiche chu, pasal hina hi a. Numei hina chu simple pen chu ipi ham tia hile, numei kiti hin, thil jouse hi, pasal hi kithip chu, changa kipu jouse banga, emotional thil jouse changa kipu chu. Ahivang numei hina a chu, thil jouse hi kisei khompi tu ding. Lainatna hijongle thuh khom ding. Kipana hijongle man khom ding. Thil jouse hi sharing, sharing, sharing hi jong numei ahi. Na changa phal lou. Ini a hi teitei di. Nanga kei a um lou. Abon a eiho a. Chu numei ahi chu. Chu numei hina. Na, hia, khatna hi. Anina a chu, numei kiti hi pachat ngai. Ale, ipi dinga numei hin pachat, pa hi banga angainat ham iti ahile ajeh chu, numei khat chu, pa dingin, pasal pa dinga chu na, numeinu chu, naman lu tave, natina dinga khu, ama khun ipi tabang pao in hile chun ahet them lou chu. Nang hi kei a dinga, naman lu dan ti jong chun, atahsan lou ding hi chu, aboi kit dan chu. Atahsan lou chu, atama hon asei ahile, nako em ti di chu. Itabang in sei le chun, kajipan manlu eisa e, ti pa kho iti het them tele, napachat ahile, het thei chu chu. Napachat ahile bou chun, kajipan manlu eisa e, ti pa kho het thei chu. Ale aboi kitna khat chu pen chu numei kiti hi, lungling lou tah a um ding hi nung lou chu. Lungling lou tile kichatna na. Kichatna nei puma hi numei hi hing thei lou chu. Kichatna ti phat a chun, pasal nupa kikah a kitumo jeh a, ajipa kichat jeh a, um nan example a na. Ham, ahilou le sum dinmun hahsat jeh a kichatna nei ham. Hiche tabang dinmun a khun numei ding nung lou chu. Numei jouse koima cha ding ngam lou le tabang a ho. Hiche tabang a kichatna anei pa chu pasal in alhamun jing ngai kit na. Hiche pa chu alhamun jou jing ahile chun, pasal a dinga chu numeinu chu nathu thu kit ta chu. Tale, a last a poimo pen chu, mopohna hi kihop khen ngai, hop khen ngai. Nangin pasal in mopohna achom anei ding, numei in mopohna achom anei ding. Napeh ding, mopohna napeh mong mong ding. Nangin abon a all and all a napoh phal lou chu. Mopohna ti chu. Example in sei le hen. Mopohna ti phat le hin. Alanga bazar kai um chu nom nan tina. Bazar kai um a, ahilou natoh um e, sum lona um a, insunga ti phat le chun, bu hon me hon na. Chate vetsui um chu, thil chi ni chu. Polang a thil nabol um a, insung kipu vaiputna dinga nabol um a, insunga insung kivaiputna dinga nabol um hi chu. Example a hethei pen dinga chun, Rapten, houhil hon, example hung pehna uva chun, insung kiti hi kho khat tabang ahi ti chu. Gam khat tabang ahi ti chu. Ale gam khat a chun Prime Minister ni um khom thei lou ahi ti chu. Prime Minister ni um ngi ngi le chun, kikeh su di ta chu. Gam khat chu. Ale Prime Minister umna thei ding lampi chu khat bou um e ti. Ipi ham ti ahile, Minister of Foreign Affairs, Minister of Interior, na. Asung lang gam mopoh um a, gam polang a mopoh um. Hita chu hung kihop khen thei uva ahile bou chun, hiche gam sunga chu, chamna a vaihom thei pan diu ve ti. Tabang chu a chu insung jong hi gam tabang hi a, numei le pasal kikah a jong hi Prime Minister ni hi chu. Khat hi Foreign Minister a pang ding, khat hi Interior Minister a pang ding. Tina hi chu. Tabang chu mopohna kihop khen ngai. Nangin insung lang mopoh lang, ken polang a mopoh ding jouse ken mopoh nange ti hi, mopohna kipeh ngai ti. Hiche pa chu amaho dinga chu numei khat mopohna napeh pa chu amaho dinga chu numei najana value ahilou le, ipi ti sei dia, Value napehna. Value napehna ti dia ahilou ahile, panna a um e, ti pa chu na proof na hi chu. Ama hi, mi pan, mi poimo tah ahi. Ka kichenpi kha e, ka vang apha e, ti pa chu na tahlahna dinga chu, mopohna na kihop hon ngai chu. Khat beh jong le um nan chu. Abon a khel khel kati poi na. Mopohna khat beh chu napeh ngai e ti chu. Hoi na, chan chu in seipeh uvin, explanation ho chu neokhat a na sao le vel vel in ngai utin, ahung sao thim in na, tua explanation chu. Ipi jong le aban che kit utin. A question hi tun insung boina i pa chu ha sei ngai hin na. Jat vei ham khat, tua, jat vei ham khat, episode pa hi chi lou le insung boina pa hi. Ko, alen pen ahi jeh a hin kisei chai lou ding hin na. Chua chu a question chu aban ban in, i toh kha thei thei chan tuni la tong kha got in. Abon in kitong kha mong mong te ti pa hong chu um thei lou hin na. Ale a boi kit ka het khat chu lang odua pat hung kipan te hi vin na. Chi hi langa hin a lhangpi hin i lhun til vang una bol uvin ka het witness tampi ka nei jeh chu, chi hi question hi ka doh ahin na. Tu khang in vang chu, i hung hethem jep jep tauvin. Ahivang in langa hung khu. Tua i episode pa hi, eiho Israel a um, eimite ho in aphatchompi khel khel di kitia kibol ahi pon na. mi jouse in langa hung ana ngai u le, ana phatchompi teitei diu. Torah thu a pat a, khel khel a, proof kila a, hung kipe thu ahin. Tun a question kit chu, mu dan a hi, i Torah base dan in seileng, in langa toh akitu lou dan pa chu, in seileng cha pa chu, in donbut in lang na. Nang na gel pa chu. Insunga hin tun, eiho khankho hi, ahoi tampi um in na. Ahoilou tampi um in na. Ahoilou umlou theilou ahin. Ahoilou lah a chu, ken jong hoi kana sa ahin na. Ajeh chu i chon dan ahi jeh a chun. Langa kalhun til a chun abol u ahile. Iti dan a ti khat kana gel in, ahivang a chu, a Torah pa chu, i um sot na in het het le. Iti dan hi o, ti khat chapa chu, ka gel thei thu a, tua hi ka doh thei thu ahin na. Chupa chu ipi ham tile. In langa chun i chon dan uva chun, nu pa toh, i jinei jou vang a kium khom in na. Hi, thangpi a lang chan a hung i bol got teitei uva, insung kiboi tampi kahe in na. Khang in atoh lou a, amou chu gilou ham, ahilou, ateh gilou ham, ti dinga la ateh la pha tho, ana mou la pha tho, ahivang a, achen khom phat u le hin, kitoh theilou khat um in na. Ahivang chu i jui got teitei uvin na. Tu khang hin vang chu akicheng thah ho, tu chan in 2024, 2025 chan in vang chu eiho, Israel a ho hin, in chom akilah hung um sau sau tan chi hi. Torah a pat a hung i vet ahile. Ji anei tan in chom asung chet chet tabang in aum in na. Acheng khom e ti, akija kha mong mong pon. Iti dan a chite chun acheng khom lou ham ti pa chu, kana lungdong jing kei jong, ahivang a tu khang in, tu chan in vang acheng khom lou pa, o, ti pa hi. Ka gel thim thu in vang, ka sei doh thei dih pon na. Tun, chen khom pa chu, ahoi lou dan le, ahoi dan, na sei nom mong le sei in lang. Chi chan hin, i chan a insung chem thah ho asuboi am, ahilou le insung a ana umsa te asuboi am ti pa chu, nang na mu dan pa chu, in sei le chun na. Chon dan, na nei dan uva chun, ipi ti ham ti ahile. Hoilai a kon a hung pot ham chu ka hechen pon na. Chapa pi, mi upa. Mi upa chun nu le pa hi chenpi tei ding ti pa chon dan i nei uvin. Hiche pa chu Torah toh hin akikal ahin. Hichu eihon i ngaidan uva chun nu le pa chu ja bol ding chu hina chu. Na. Ja ding, ja thei chana ja ding, nu le pa ja bol a chu Pathen ja bol toh thakhat ahi kiti chu. Ahile chun hiche chu nu le pa ja bol chu Pathen toh thakhat ahi ti pa chu i nu le i pa teu hin akibeng lam susip kit u ta chu. Ti jeh a i kikom kah lah a chun aboi khat chu ipi ham ti ahile. I kal u khat aum in, Bible a kikal, Genesis bung 2, chang 24 na a chu kisei a, Pathen chun mihem pa hi aven ahile achang a um ding apha pon na. Ati a, achaina chu ipi ti ham, ipi asei ham ti ahile, 24 na a chu, verse 24 na a chu ipi asei ham ti ahile. Hijeh chun, pasal chun, anu le apa dalha hen lang, ajinu chu toh bekhom hen ti chu. Tahsa khat hi hon ati chu. Uta chu, anu le apa chu dalha ding tina chu. Chapa tah pen, chapa dong pen ti umlou pi chu kima cha. Anu le apa dalha ding, ajinu abeh ding tina chu. Na, ajinu abel ding, ajinu toh chun thakhat ahi hon ngai ti. Hiche kikom kikah lai, nu le pa te hin ahet thim lou tampi um ahin, i sei ahile, Bible sim hon na dede lai na kilah uve tiu chu. Het thim a. Na dede lai na kilah u, na dede lou lai na pai uve tiu chu. Sei banga chu amaho in langa i pat hung in tun, en tun, Israel a i gale het doh thu Torah tahtah pa chu i het thu hin na. In langa chu information umlou hin, chondan a kinei hin na. Chu bala. Oimo thei jong ahi pouvin, ahe pou, ahet lou um ahin na. Ale ga sei jom leu hen. Ale hiche tulai khang a hin jong nu le pa toh chengkhom e ki um soso vin na. India lang hin lang Israel hi jong le um nalai hi chu. Aboina chu ipi ham ti ahile, eiho hin, eiho khang a hin, India made ihiuvin na, eiho hi. Israel a chun peng u hitin, hung sei lin leu hen, nupa kikah a thil jil ding aumin, tale mou le teh kikah a thil jil ding aumin, ichan a gap kipe ding, ichan a kihou ding, ipi tabang thu kipeto ding, ti ho hi um soh kei hi chu thil jouse hi. Rules and regulation na ti ta te hi ho het thei ding pen a chu. Itah le ichanu khat jineina a, ahilou le ichapa khat jineina a chu, ama teni kikah a chu kinahna kibouna, ngu umlouna dinga chu ichan a hi boundary kakai ngai am, ti ho hi a rules um soh kei hi chu. Hiche pa chu alhangpin koiman ijil kha pouvin eiho hin. Eiho ngaidan a dih isah pau chu ichepi jing uvin na. Ahile hichea ikipalna chu ipi ham tile, tekahna in nang chun, ti ta te, nanei tai. Nachanu chun ji ganei hen lang, seimo lou pamo louvin, ajipa toh kikah hon chu kisuhmo ta hen lang, nachanu chun hung sei hen lang hile, nang koma hung sei le, hetna sa chu ipi ham tile, nachanu langa chu napan ding hetsa hi chu. Namoupa langa chu napan lou hel ding hi chu. Nachanu lang chu napanpi teitei ding hi chu. Napanpi jeh a chu nasei lou ding chan nasei ding. Nasei lou ding pa nasei jeh a chu nachanu chu hichu pansatna anei ding. Hiche pansatna anei jeh a chu ama teni nupa kikah a chu kinahna kibouna kikhenna hung penglut thei chu. Kati jeh a chu nu le pa kiti amopohna hi, amahon asei uva hile, ichaten ji anei uva hile, kamopohna kichai tai ati pa khu dihlou hi chu. Ithi chan a mopohna kichai ti um theilou chu mihem kiti. Mopohna kinei nei jing, kinei nei jing na. Ichan a kaji, kachate ni jineina a, ahilou le kamounu toh kachate, kachapa, ahilou le kachapa, kachanu toh kamoupa kikah a ichan a chamna kasempeh thei ham. Ichan a ipi kabolpeh be thei um am ti pa hi chunga hi mopohna hi kinei nei jing, kinei nei jing. Chu chung chuna chu tulai khang a hi phone, kicheng khom hi phone khang hita chu. Phone khang pa chu nachen khom sanga bui jo hita chu. Ichen khom lai chu tuin, mounu ma chu natong hita le um nan chu. Ichen khom jong le kimu man lou chu, te ipi toh kimu man lou a chu chamna um thei nalai hi chu. Ahivang tulai khang a hi phone khang ahita jeh a chu chen khom sanga kinai jo hita chu. Achanu khat jineina a chu, achanu ajipa toh akinop lungnop mona jouse chu anu le apa koma alhut ta. Alhut jeh a chu, anu le apa in jong hitin hitin bol tong o, hitin hitin bol tong o, tia ahung sei kit a le, chupa chu pansatna nei a ajipa koma sei kit le ajipa toh kila kit ta chu. Hichepa chu abui abui in, utia chu advice kapeh nom chu ipi ham tia hile, angai jouse advice kapeh nom chu tua kei jong kagun ahin mi dala ding ahi, eiho kho dinga kagun chu ipi ham tia hile, hiche numei ho hi course bolpeh ding, kei hilou na. Israeli ho hire ding, numei hire ding, Rabbanit khat hire ding, houhil ho mong mong ho hire dingin, numei jinei thah ho bou hilou ding, tehpi gei, tehse gei najil diu. Tai course hi bolpi di, bolsah di, kati chu. Hitia kalunggel tabang a chu, eihon ikhosung uva ibol thei tabang uva chu, khotina um, iumna jouse uva hi, Rav te cheh u kihoupi dingu, mopo um cheh in eiho, kahi, community sunga jong Torah sin tampi um ahitan, kho jouse um ahitan na. Mo koma hi mi kihol dingu, numei jouse in class neipi dingin hiche mo le te kikal hihen lang, chanu le nu kikal hihen lang hile. Hiche kikah a hi ichan a gap kipe a ichan a boundary kikoi ngai ham ti ho chungchang thu hi kihilna class hi anei diu. Hichepa chu kagun ahin, kalolhing dam, kalolhing lou chu Pathen khut a um ahin na. Hichepa chu iboina pen u ahin. Hichepa hi kithem, hoideuh in jiltuh cheh tin hetuh cheh leu hen. Mi kikah a hi sagu ise lou diu ta chu. Sagu se kiti pa hi aden a danger chu. Eihon imacha igel lou vang uva chu. Hichepa jeh a hi eihon ihet lou vang uva chu. Chanu le kachapa kikhen. Na. Ipi jeh a kikhen, akitu lou jeh, lunggel kibang lou jeh, itiu hilou maithei chu. En sagu ise kha jeh a kikhen u hi maithei chu. Achon dan ding, achon ding dan u nasei thempeh lou jeh ahi maithei chu. Chih lou jeh a. Ichih lou jeh a chu. Advice ipeh khel jeh a hung kikhen thei chu mihem kiti chu. Mama chu. Mama chu. Hutia chu hiche advice beh chu ahoi lama, apha lama, peh theina ding kham beh chu ijil u ngai e, ti pa chu kasei got ahi. Pa min, phat hung sot thim tan na. Chaina lam aman o tin, isei nom u chu, ya Manipur langa um ihiuvin, ching toh tai ti jongle, mi chihna hi vana kal, vana lhapi sunga lut te ahi tauvin na, mi ho chu, eiho chu, ichih lou diu mong ahin, ahivanga chu chihna chu, hetna pa hi, ha hol a ho, ihol u ikhel u ngai in na, nasei, na program pa chu ahoi lheh in. Tun inu le pa te jong, nu le pa hi jing vang uva chu, ahet lou ding chan u um mama ahin na. ahet u chu ei sanga chu he mama kit uvin na. Experience a hung ahe uvin, ahe pui kati pon na. Ahivang chu, neo, ahet lou chanu pa hung chun, thil tampi asuse thei in na. Hichepa chu, nasei pa chu, dih din kagingcha in, chule insunga hin, kei mudan a hin, phone nasei ngot le, phone pa chu question a hung kana jih kha pon na. A phone pa hin kei mudan a nasei a pat a chun tampi abui kamu in nasei pa chu hung deh deh hi in. Ihet lou jeh uva isuhkhel u hin tin. Hichu kihetthem diu hin tin na. Tun, hichepa program nasei pa ho chu khosung chin bol thei taleu hen, khosung jousen hung bol gu tin. Tun, gasei sao be taleng. Tun Shalom Bike pa hung hi, tun Sderot lang khun, Rav David in hung hapin abol in na episode tampi abol in, ken hung kaphatchompi mama jeng in na, kana ngai khan. Hichu keiho a seh seh hilou in tua episode bol seh seh lou in, tun Rav David a hung chu angai cheh leu hin, apha mama jeng in ama sei hung khu. Point to point. Point to point a, aho, akijih doh, ale doh jeng hin na. Hichepa chu, tips kahin pe hin tin kei thu a. Ahile tun, achaina dingin, chan khat ga dong katin tun, G hi langa hin ilhun jou a hin ken kahet ni tu, in langa hung ahi in na. Kei kana research dan a thei kham kham a them lou pen hi hung leng ka research dan a chun, pasal ho hin, ihet lhom jeh a, kei jong kana het lhom jeh a hin. Iji thu thu ga nuna, asei sei pa nuna, thipbeh a um a, iji lung hi ihol a ahile. Kituna hi ngap dem ti jong. Agel tampi um in na. Ahivang a chun kagel gel a, iji lung hol hol ing kati hi kagel gel kit le. Tun ihet phat na hi. Ineo khat kahin het dom phat na hi. Chu jong chu ahi tahtah thei hi in na. Ahin holmo phat le in. Kabol bol vang a ahi thei het tah kikhenna apot nom in na. Hichepa hi, ji lung hol hi, ole ibol thei lou le, ji lung chu hol mai jing ding ham ahilou le, ipi ham. Na. Iji nun ilung ahol talou le, ahin hol jing ding ham le, ipi ham nang gel dan na. Chi point pa chu nan sei, achaina dingin sei nang na. Eiho in, isei dan uva chu, isei ho tabang ho chu, aji lung hol, aji nu joh lung hol kiti ho khu thainei lou iti uvin na eiho na. Ai, thainei lou. Ale, tabang a pasal khat in aji lung ahin hol thei teng le khun, ho gel dan a chun, agal vet ding a chun, pasal khat in numei khat ji ahung lung hol thei khu, kitoh tah dan a imu hi chu. Kinahna chu um lou. Nahna chu um lou, kitoh tah imu hi chu. Hivang a chu, hichepa khu, adih khel khel lou chu. Inung pa chu ipi ham tia ahile. Iji, iti dan a pasal kiti pa chu thainei lou kisuh jing thei ham ti pa chu kasei got chu. Ti pa chu pasal kiti chu iti dan a thainei lou hung kisuh thei ham tia ahile. Ama pa chun amopohna pasal hina dungjui a, dingdol a, amopohna pa chu ahin chai jou lou teng le chun, upai anei lou teng le bou chun, ajinu thu a hi hung kikai jiu hi chu. Hichepa chu ga gel thuh be leu hen, i ati ahile pasal chun mopohna pa chu achai, ajo lou ham ti pa chu hung lut kit ta chu question chu. Ijeh a ham ati ahile, pasal hin mopohna ahin jo lou kiti hi, hichepa hi pasal pa hi lungset um ahi in na. Ajeh chu ipi dia kasei ham tia ahile, pasal kiti chu history kinei soh kei ahi in. Ti chu inu ipa a kona. Hung ahi in, ale, eiho chu kijep tei hiu chu. Eiho khang a kijep tei hiu chu. Ale, chapang kijep, chapang kiphoh jing kiti chu, a confidence mang ta chu, ama le ama kisunna pa na, anei talou hi chu. Hiche ama le ama kisunna pa chu, anei talou chung chon a chu, nachang sal a ji ahung nei ta chu. Hung nei le, abol khel khat, ipi ham khat anei kha, ajeh chu, ajinu aphoh kit le, a confidence chu, ana down ban a chu bei ta chu tua hi. Nidang lai a aphoh, aneo lai a aphoh jeh a chu ajinun, chutabang chu aphoh le aphoh kit le, a confidence chu themkhat um, themcha khat anei pa chu, tua hi mang ta chu. Kisunna kiti nei talou chu ama hin achang ahi. Bang bol thei kati ti pa lunggel hi um lou um thei talou, ping um ping thei talou chu ama ding ahi. Nute sei hi dih joi diu ti agel vang a chun tun, ajinu sei hi dih joi diu ti agel, ti agel ta chu. Tuna ama le ama in, bol thei ing kati ti pa lunggel pa chu putna thei ding pa tha pa chu um talou chu ama ding ahi. Vang a chun pasal ahung um teng le chun, atoh ding jouse, amopohna ding jouse chu numei hin, pa khel a atoh ta chu. President pa chu vice president pa chu vice president akhel ta chu. Acha pasal pa kisung talou hi jeh a chu. Numei nu chun mopohna bon a pu ta chu la. Sum le pai hi ang. Pu mei ngai ta. Pu mei ngai hi ta. Acha jipa mopohna pe jongle, ajipa kisun louna jeh a chu insung pa chu sese, sese, se thei chu. Mihem kiti hung jachat phat le, nan chu na. Kisun lou phat le hin kipan nom hi chu alhangpi a hi. Ibol khi hung tam ve ta. Tabang chu, achu pasal jong akisunna pa hung bei phat le chun, akipanna ding tam, asuhkhel ding hung tam hi chu. Hiche phat le chun ama hung kingap ta talou, adih mong mong asei u chu dih mong mong tia hi, mopohna u chu ajinu khut a pe ta chu. Hiche phat, hiche nikho teng le chun ama chu thai neilou kiti chu. Chu thai neilou ahin na. Ahivanga, neilou kiti pa khu, thai neilou kiti khu, hiche pasal pa chun adei hilou pi chu. Hinung lou pi chu. Ijou isei banga chu pasal kiti chu ja ding dei hi chu pasal chu. Le pasal pa sunga alungthima um pa chu atahlah thei poi ti chu, na le seidoh thei poi ti chu. Ale athi chana chu ama chun hiche gentheina anei pa soh tabang ta chu ama chu. Jail a um tabang. Jail a um tabang hi ta chu. Pa chu athipi di ta chu me. Aseidoh theilou ahi jeh a chu. Le hiche amopohna pa chu numei in abol ding chu ipi ham tile hiche amopohna pa ama le ama kisunna ding pa chu ale kaidoh pi kit ngai chu. Adop di ti. Ale dop toh pi kit ngai chu. Ti bol di. Ti pasal pa lung, ama le ama kisung talou khat pa chu ipi bol le, numei nun ipi bol le, ipi lam pan kithopi hen lang hile, pasal pa chun ama le ama kisunna ahin nei thei in, ahin thah nei thei kit a, insunga mipa dol ding tah pa hina thei ding tha pa ahin nei thei ding ham, tah le, ama numei nu in na, adei dan tah in ahung chon theina dinga chun ipi lampin bol le, hiche pa chu ahin thah nei thei ding ham tia hile, lampi khat chu ipi ham tia hile, thil abol phat, abol hoi. Pasal mihem a chu bol hoi bol phat kinei soh kei chu. Hiche pa ho chu, hiche ho jouse chu. Hiche ho jouse chunga chu pachatna pe ngai ti chu. Chu apachat ahile, okay, che kabol, ale, kei pi, kabol thei tho hi la. Na. Ti pa chu. Ti pa chu, ol a hung peng kit chu. Ameivah pa chu, ol a hung ti kung kit chu. Kate, kakigel kha le. Kana hiti tho hi la. Kabol thei tho hi la. Kathit tho hi la. Ti pa chu, ol ol a confidence pa chu build up hung um ta chu. Hiche pa a chu ahin chokong, ahin chokong, ahin chokong, tin chu achaina chun, a confidence pa chu build up hung thei ding. Hiche nikho teng le bou chun, athai neilouna kona, a jail tanna kona chu hung pot ding, amopohna pa, presidency hina pa chu hung kituh thei pan ding chu. Hiche chu numei te mission hi chu. Sei tai na. Tun, la chu thai neilou pa chu, atan dan pa chu sei in na. Tun thai neilou hilou, kitu ding dei, jeng, na. Ana phalou. Aum dan, te kana man, ho ana don a, vang chu hung don lhom tang. Hai ta ti chu pasal chu hahsa hin na. Hung kisem pha go a, tun kaji sei sei, kaji thu thu mang leng ka kinahna sang in, tin aji lung mo hol di ham, le pi bol di ham. Atun information chu tora pa na hiti ti ding ti pa chu ka po e, na. Ahile, aji lung hol, kituna ding pa chu adei val jeh chu aji lung mo hol long tampi kahe in na. Ji lung hol kiti chu aphat dan le aphat lou dan pa chu hol long hol ngai, hol behseh lou ngai nati nung ong le sei lang na. Ti pa chu nan sei thei. Chu chungchang a chu, bang a chu, thai neilou le, ya, kipasal sah pa chu kingam ahin. Thai neilou pa isei dan a chu, a confidence mang pa chu hi na, thai neilou chu na. A confidence mang lou khat chu, thil khat bol khel jongle, kajinu thu ngai ing kate ti jongle, hiche pa chu sot lou chu. Hiche pa chu sot, sot. Sot lou chu. Hiche pa chu sot lou chu. Hiche pa chu sot lou in lha khat vel dai mai thei, lha ni vel, kum khat ita te, dai mai thei. Kum ni jou phat le chun, ahina ngai ngai chu kile hit ta chu. Ti pa chu, chonset pa chu enge, um chan asetna pa chu kabol ta hih jongle, na nan chu, jongle, thunei nomna pa chu, lunggel pa chu, anei tho tho di chu. Pa chu a confidence pa chu um jing nalai tina hi chu. Pa dinmun a chu. Ahinla, hiche pa dinmun chu sei leng tun thai neilou pa chu sei tan na. Hiche pa dinmun a chu akipal kit louna ding a chun, ajinu lung gahol ding ti kiti hi. Pa isei haimil hon in isei hon chu, ipi ham tile, jinu lung hol ding ti isei kha hon lou chu jo chu. Jinu lung hol ding kiti um kha lou chu le sei lai. Jinu lung gahol kiti khu, itobang khu jinu lung hol ding chet ama tia hile, adei na hetpi, apoimo na hetpi, apoimo chu isei ta chu, chu numei chun ipi ham apoimo tia hile, kihoulimpi jing ding, thuman lou a kihoulimpi ding, kishare tu ding, nanga keiya umlou ding, abona eini a, na, houlimpi mun ngai, phat na kisem ngai, tale, Na thahatna pa, na hatna pa chu na ji vohna na man lou ding. Na ji joh venna a, na ji na cha venna joh a na manchah ding. Ho lou chu na man thei le chun, hichu chu, gal a hin le ho chun ama chu a jinu lung ahol tave, ati mai thei chu. Ahivang na jinu lung na hol hilou in, na jinu lungdei pa chu na hetthem pi tina joh hi chu. Chu kihina pa chu, eihon i hetthem pouvin, i jil lou jeh u ahi, na che pa chu. Jil leu hen, ama pa hin a jinu lung ahol in, ama pa hin a jinu lungdei abol e ti pa seikhen theina pa chu i nei diu hi a, i jil lou jeh uva i het lou chu. Tua i sei pau chu, jinu lungdei pa hetthem pi kiti na a khat, point khat ga sei leu hen, i het ding u chu, Gemara Baba Metzia 64 Aleph na kisei dan a chu ipi kisei ham tia ahile, leiset chunga, i insunga, bracha hung lut jouse, vangbohna hung lut jouse, vangphatna hung lut jouse hi, koi jeh ham tia ahile, insunga i jinu jeh ngen chang ahi e ti chu. Jinu jeh ngen chang ahi in, huti jeh a chu, hiche tabang confidence nei pa, ama le ama kisong pa jing jong chun, insunga dinga thil abol got aum ahile, a jinu thulou a hi abol lou ding ahi ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, nangin nang hetna pa chu dih hen lang hijongle, nangma hetna pa a thutana na mo sem jing ahile, vangbohna, vangphatna um thei lou ahi ti chu. Chu lou kha thei. Chu lou di. Chu lou kha thei lou, chu lou di hi jing. Ahinla na jinu na ga seipeh jal a bou chu, vangphatna chu hung sung pan ding ahi e ti chu. Hiche pa chu, hiche kikah pa chu, kichep dan het ngai chu, kichep them ngai. Nangma chihna pa bou chu na manchah a, nangma vaihom theina, nangma thulutna pa, ahilouleh confidence na pa bou chu na manchah a chu insunga chu, khantouna um thei mong lou ding. I jinu thuna a bou chu ama in, na ga hetsah ding, tabang tabang lunggel ka nei in, tabang tabang bol ding ka ti. Na ga doh tho ding hilou chu. Tabang i bol ding ham, hilou ding chu. Nan, i bol ding ham ti kalse chu. No, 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 ta chu. Tabang tabang lunggel ka nei in, tabang a bol ding ka ti e. Ei tho ngai. Command na pe ngai chu. Chun, numei hon ana ja dau an tin na, ta se ni. Nang bei pa chu, na hapi a na seipeh ding tin aman, ahin sei tabang a seisah ding na. Ama hi, tabang a seisah ngai chu. Hiche chu apha e bol ding ahi na. Ahivang chu nang idea hi chu na. Hiche pa chu i bol thei chu insunga chu vangbohna, vangphatna chu hung um thei ding. Hutia le hiche pa chu min ahin vet ding le chun ama ho khu akilungtuh uve, hung ti diu. Insung kituh pa chu. Hung, akilungtuh uve ta chu tua hi. Ajipa in ajinu lung ahol e hita louvin, akilungtuh uve ti pa chu hung pengdoh thei. Hiche pa chu, hiche pa chu, main a tuh ding pen chu na. Ahoi lheh in na, tun, sao val tan, pung kah khat lang hung val tou tan, a video hi sao val le, a vete hung chim ding ahin. Atou te hung, atou na kham ding tan na. Hung tou kham thim tan. Ahile tun, achaina ding mong mong in, tua chun achaina iti in, achaina ding mong mong in, ite tua, ana ve jouse, hiche channel a ana ve jouse, last message nang chia pat na ijil doh thei diu hilou le, na seipeh nom um le, sei in lang, hiche chu akhum kha na hita te na. Ka sei nom pen chu ipi ham tia ahile, thil kiti hi, thil chihna mong mong hi na, in lang, ima a dinga phatchomna jouse hi, thil ding hi, nop jing ding. Ijil pa bou chu hilou ding, midang jong seipeh son ding, hil son ding. Tale en jong kichin tup, hiche na sei jal a chu nang na kichin tup thei ding. Hiche jal a chu na bol doh got ding, ti nai chu. Hiche pa chu, isei jing uvin na. Isei jing uvin, hoiya kona hung pot am tia Deuteronomy a hung kun un hiche pa hi, Deuteronomy bung 6 chang 7 na chu hung pot ahin. Na chate na seipeh jing ding. Insunga na lup pet hen lang, tou pet, na thodoh pet hen lang, lampia na che pet hijongle, na sei jing ding kiti chu. Na sei jing ding, na khut a melchihna dia na kibol ding, na lu a, na chalpang a, na mit kikah teni a na koi ding, na kelphut kotphung ho jouse a na jih ding kiti chu. Hichea kona chu hung pot chu ipi ham tile thil kiti jil ding, seipeh son, kiseipeh son ding, tale kichin ding ding, tale bol doh got ding. Thil ahoi tave tia hi dalhah jing ding hilou. Abol jong got ngai. Na, hiche pa chu ka sei nom ahin, thil kiti ahoi jouse, eima phatchomna dinga min eiseipeh ho jouse hi, ijil doh jouse hi, en jong bol doh got chet ding, jui got ding, hiche ijui got pa bou chu hilou a, midang jong phatchom inte tia igel pa chu, Mi khat le ni aum kha ahile, ihet tei diu hin, mi insung kituh lou, ihet so so um hin. Insung thu bou hilou, thil mong mong ahi na. Poimo tinten mi nom thei ahi jeh a chu, na gaseipeh kha jeh a chu, hiche naseipeh pa chu, ama dinga chu, ana poimo tinten hi mai thei, kisei thei lou koima cha chun. Hiche pa jal a chu, kiseituhpi jing ding, kiseituhpi jing ding ti pa thupeh hung um ahin. Hijeh chun kasei nom chu, jil jing u hitin, kihilchah jing u hitin, tahle kichinphat jing u hitin, tahle jui ding pa hi bol jing u hite ve, ti pa chu aseina ahi, kahin sei nom e, kakipah e. Pa min, tun achaina mong mong in akhum khanan, thu gasei utin, kipa min ave jouse, na um na cheh uva, channel a hin ve jouse, ngailha kha u neokhat point keini hin, tampi kahet thei sunsun kahin sei lhonin, neokhat ihetdoh pau chu loipa sei banga chun, ijah maimai hilou in, thildoh khat um ngai le, jui thei pai gu tin, jui gu tin, bol gu tin, hutile, ei sunga chu, ei mi sung mong mong a hi, kituna hung um thei ding, insung kituna hung um ngai le, community kituna hung um ahi na. Hiche pa chu, ana jui gu cheh ute ti pa chu kahin sei lou in tin kipa um in, hiche hi topic len ahin, amasang chehna pa chu kasei lhonin, topic dang ahin tun, phat kanei, phat hi kanei pouvin, phat neilou tile, hiche pa chu hin sei chen katin, phat neilou pa hi kasei sei jengin, phat neilou dan pa hi, khosunga hin, night kollel class pa hi, Torah langa class pa hi, natoh jou phat le kagong uvin, khosunga hin kanei khom uvin, kaloipa hi tua hi, kakhosung uva hi, ama hi, ei lamkai uva pang ahin, kei hi jong hi ajil a pang kahin, hapta lhung kei kei a kabol uvin, Thursday bou khu ka off jiuvin, hiche pa hi phat kanei uva, Thursday chu kanei man lou le, video umlou ahi jengin na. Mun chom a kache doh ding ham ahilou le, loipa dang koma kache ding ham, hiche pa chu Thursday bou phat kanei ahin, hiche pa chu ana kihethem utin. Hapta seh a video hung pot jou lou maithei. Kasei ma chu asei ding kitoh toh, a topic kitoh toh, phat toh hung um phat le hung kisem ji hin, tabanga channel ho, dang ho banga, hapta seh a video ni ni pot ho pa chun, ana ngah lel a um kha ong le, ana kihethem ute ti pa chu kahin sei hin tin, i umna cheh un dam u hitin, ave jouse, nachung uva kipa thu kahin sei.